Gusa vyaranse igihe kimwe gusa. Naravyigeze gusa ndabiheba. Kuko vyarimwo amanyanga menshi. Ego kabisa. Okay, none byagenze gute kugira ngo uce ubiheba? Wamenye gute ko harimwo n'amanyanga? N'abademu b'isi man, nasanze ari abasuma. Bamwe babi. Bakwibye ibiki? Reka, none aho bona nambaye kano kabutura, nuvuga amapantaro yose ko bayamaze. Wa kera. Zose ndashatse kubwira zose ko ndazikina. Yes, video yaba yo kugira ni yo kugira. Yo kugira ane yose urakina. Yose. Ishimwe Charles Oji mupapa maendeleo mwenye masaki ya manjiji kesi ya akili. Yula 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 yula, my people, ladies and gentlemen, muraho, murameze neza? Nawe ndameze neza cyane. Ni Fabien Bono canke Kiranga Kirumero, ni Step Media Network. Abona neza yuko tukomeza kubagezaho impano zigiye zitandukanye, tukomeza kwinyegeza entertainment. Uno munsi twigereye hehe? Muri comedy. Haha. Bakunzi ba Step Media, mubanze mugire subscribe, like, share and comment kugira ngo kino kiganiro kibanze gishikire abantu batari bake, kino kiganiro kugira ngo zino mpano dukomeze kubagezaho zibanze zishikire abantu benshi bagiye batandukanye. Reka turamutse aba diaspora bariko baradukurikirana, bari ku mugabane wa Buraya, ndavuga bari ku mugabane wa Amerika, Australia na Asia, ndetse no muri Afrika hose kabisa. Tubabwira yuko tubakunda cyane, nimwe rwa boss bacu, tutari kumwe na mwebwe vyodupfana. So nuko reka tumwakire uno musaza. Kiri gute? Ni fresh man. Umeze neza? Ndashima n'abantu bakeyo utarimwo, bro. Kabisa, jewe sindimu. Oya, reka wojamwo gute uri papa? So nuko idondore ko ariko baradukurikirana kuri Step Media. Je izina ryanje ni rirerire, no kuri rupapuro ntirikwigwako. Ni rirerire sana. Gerageza twumve. Banyitwa Tisi, ambasaderi w'agateka k'abana, Mr Tabira Bomboka kandi ako ka kagiye ko vraiment ubu ndenganije. Kuko niryo zina akunda kumpamagara kw'ishuri. None je Au! au ni au canke au? Kukavugana urakavuga nk'umwana yaciye mu wa mbere. Kabisa. Nakoze nyinshi, iyi ni akasamutwe. Abakunzi ba Step Media, urabona yuko twabazaniye umukomeje, atari bya bindi bimwe byo gupfundikanya, ni comedy imwe iri mu maraso. Byagenze gute kugira wumve wewe wotwenza abantu nkuko wowe? Navyisanzemwo man. Navyisanzemo? Navyisanzemo. Wabimenye ryari? Je kuva ndi munda kwa mama. Navyisanzemwo vraiment. Wakomeza gukina comedy wibereye uko mu nda. Nyene dukina n'ibisogi. Kabisa. Yego kweli. Okay, urafise platform canke ahantu baba gukurikiranira comedy zawe canke si? Gusa vyaranse igihe kimwe gusa. Naravyigeze gusa ndabiheba. Kuko vyarimwo amanyanga menshi. Ego kabisa. Okay, none byagenze gute kugira ngo uce ubiheba? Wamenye gute ko harimwo n'amanyanga? Naciye ndabigira ca ngenda kwigishiriza muri gardienne amashure, kuko sinaye bwayamare. Naciye maya kurekana navyo. Waca ubanza kureka amashure ugenda kwigisha muri gardienne? Ego. Byagenze gute no? Areka naciye ngenda, ubuzima ni burebure. Mu mafilime batubwira ibintu vyinshi. Twarakina gusa bikabamwo ibintu vy'ibiryarya. Ego kabisa. Bukabamwo uburyarya gute? Gerageza kudusigurira, uburyarya gute? Ubwo buryarya nabwo bazana abavuye mu gahinga, bakaca babazana bagashika bakina nabo ata ma répétition bagize akwiye. Natwe bikadutera igitsitasa, kuko natwe twaba dukora ama répétition akwiye, tukayakora iminsi yose, ntitube tugikina. Oh, Ego. Mpore mpore. Usaba iki rero ku bakunzi bawe n'abakunzi b'impano zawe muri rusange, kuko ndumva ko ufise impano ikomeye cyane? Je ku bakunzi banje nobasaba gukora, kuko bakura amaboko mu mpuzu. Kuko ubu buzima bw'ubumani si kwanika. Urabibona none. Ndabibona. Ego. Ufise abademu bangahe mukunda? Kiwa abademu, ico kibazo kweri bambaza ngo abademu. Je mudemu mfise ni mama wanje gusa. Sakwe. Gusa. Ngo nugwaye? Nugwara gute ubwo? Abademu b'isi man, nasanze ari abasuma. Bamwe babi. Bakwibye ibiki? Reka, none aho bona nambaye kano kabutura, nuvuga amapantaro yose ko bayamaze. Aha rero pantaro zose barogeje. Fast aho niyo nasigaranye, kuko nari ndayambaye munsi. Iyi ni nk'iboka, bro. Mpore Ego none. kabisa. Oh, Mr. Ao, uwo guhuza n'umukuru w'igihugu, niki kintu ca mbere wamusaba? Je nomusaba ikintu kimwe conyene, ko yondonderera ubupanya bamwe bwoza burampa amaginite amavyi nishirira mu mirima y'amarengarenga ibiki. Ubupanya, kuko je nibwo bwa mbere bunezera cyane. Je no musaba ubupanya, kuko nibwo burondoka mu mezi make make. Ego kwe. Okay, uno munsi tuvugana ibibazo birabaye byinshi. Uno munsi tuvugana, reka ndakubaze kandi n'ikindi kibazo. Ego. Nk'ubu wo guhuza na Big Fizzo, ni kihe kintu womusaba? Ah, Big Fizzo. Eh. Big Fizzo bwo nyene noce ndamusaba collabo, kuko jewe sanze fise indirimbo nyinshi. Ego. N'indirimbo zirimo? Indirimbo. Je fise indirimbo nyinshi, gusa niko nabuze abantu dukorana ama collabo benshi. Ba Baudeni bakaba baranyanyiye. Abo bose kuba ari abasitari, kuko je mbafise indirimbo nyinshi mbageze kure. Kabisa. Kabisa. A cappella y'indirimbo imwe yiwawe. Ubu nyene. Uko izuba riserutse siko rirenga, ibibera muri izi ngo biteye agahinda. Bavyeyi beza dukunda, bavyeyi beza mudukunda, imishwano ya buri munsi idutera kwigunga, tukamana amarira, tukama twicurikiye, tukama twibaza imishwano yanyu icivako. Hari ababitegwa n'ingeso zabo, hari ababitegwa n'icuti mbi. Bavyeyi beza mushwanye bidutera kwigunga, bifise ingaruka we data we, bifise ingaruka we mama we, bifise ingaruka kuri twebwe abana banyu. Kabisa. Kumbe n'impano yo kuririmba ubu nayifise. Ndayifise, gusa tugenda twihoreye. Yego kabisa. Ni bya bifungurwa ukunda gufungura kenshi? Ifungurwa nkunda, je ndakunda kweri urududu ruri accompagné. Yego. Urududu ruri accompagné. Accompagné n'umunyu n'ibitunguru n'amasalade amwe y'ubumeshi. Yego kweri. Urududu. Ruri accompagné. Accompagné ni iki? Ne nuvyo ucubizi n'ibintu bijana n'ibifungurwa biri accompagné, nuco vyumva urududu gushirako nyine akanyama. Déjà urududu ruri rujyana nyene, uco vyumva none nawe. Kabisa. Yego kweri. Oh, ndakubaza ikindi kibazo. Intara ziri mu Burundi ni zingahe? Hagwaye kumbaza ati zidondagure, kuko kuzimenya ndi hoho ndazizi. Okay, ntacyo zivuge, uco uzidondagura. Ego, intara ziri mu Burundi ni 18, kuko umenga barazipunguje kabisa yimba nihenze. Ego. Okay, Jaco. Iya mbere, Gakungwe. Kazimuha, Africaine, Kamenge niyo nkuru. Nyabugete, Mutemba wa Nyabugete, agasiku gacapa kwa Chapara, Chapara ku Burobe nyene, kwa Chapara ku Burobe. Ahandi ni Gitazi. Ntizirakwiye? Aya ntizirakwiye, hasigaye zitatu. Zitatu. Kunyamunzye, Nyamunzi ari no kwikora. Hasigaye imwe. Imwe, mukungu. Urakoze cyane. Yego. Turagushimiye cyane. Nuko ariko uko biri kose nta gahunda ufise yo kuba padiri? No, baba padiri. Mbona abakobwa bidevereza mwibara. Kwakwanya none. Oya kwe. Gusa ndacarindiye mandi ndindira ubuzima ama mu nyuma nzokwitonda, sisange nguye kuri Dalila man. Kabisa. Nuko urafise impano yo gutwenza, uri gutegura iki kugira ngo impano yawe ishikire isi yose? Ahubwo vyiza ndiko ndondera abamfasha kugira impano yanje ishobore gusazagana mu gihugu cacu c'u Burundi gusa n'ahandi. Yego kwe. Okay, ntaco. Uno musi tuvugana uriko ukurikirwa n'abantu barenga 100,000 canke 50,000. Ego. Oh, nashaka ubabwire ijambo rimwe batwenge, ubadigadige, nibamara kubadigadige uce usiga akarimi kashi kawe. No badigadiga gute kandi atabo mbona imbere yanje? Nabubona. Oya. Je ko ndababona. Ngira canke ndiko ndabimirazi. Canke ndagutiza uturori. Oya. Ndagutiza Oya. uturori. Oya kwe. Okay, naco gerageza basi, nk'akarorero siko nk'ubu baragutumiye mu rubanza. Ego. Baragutumiye mu rubanza nk'akarorero rwa anniversaire, ugomba kuvuga ijambo ku muntu yagize anniversaire. Wovuga ijambo gute? Woritangura gute? Uri nko kumukeza. Ijambo kugira ndaritangure si ikindi. Noneho mu rubanza usanzwe uzi ingene babivuga, ingene bakira abashitsi. Jewe ntavyo nzi, shaka ubwire n'abandi bagenzi banje batabizi. Ukuvuga none gushika ukiri umwana, gushika aho ugeze uvuga ko utaraja mu rubanza. Je navukiye ruguru, sinzi imanza za anniversaire ingene zikora. Urubanza rwa ruguru niko ruryoshe, niko ruryoshe. Turiko tuvuga za manza z'abanyamuji ngahi Bujumbura, usanga bagira ama anniversaire bakavuga ijambo. Aha i Bujumbura bagize ama anniversaire, nta bantu bakunda kuvuga amajambo, kuko usanga abantu benshi b'abasani. Sinzi ko noneho bivuga neza. Ariko haba hari akajambo kanaka katumye bakorana. Bamubwira ataraberewe nyene. Abajene b'ubu basi ntubizi ngo watwitse. Ngo wahaturiye, ngo wahahiye. Ah, nuko rya zina ryawe nagiye bagiye, witwa gute? Ishimwe Charles Oji Mupapa Maendere Monyo Masaki yamanjije kesi ya akiri. Mani rihangana. Urupapuro ntiri So kugwa. guys, rya zina ryiwe, no reka ndakwite majina mengi. Ego. Safi. Ah, so nashaka ndakubaze akabazo kamwe gusa ce twirangiriza. Nashaka ndakubaze, iyo uri kumwe n'umugenzi wawe w'umukobwa, mumara umwanya ungana gute kugira ngo twenge? Iyo cyo tuva gushikana gusaba yatwenze. Cyo fasta kwi. Za kweli? Umu chéri wanje aguma yatwenze buri mwanya. Ego. Kabisa, none ko wavuze kare ko atawufise? Navyibagiye, biracanga, biracanga. Uramwihakanye. Ari gusa nk'ururimi rwanyereye. Ururimi ntirusezerana, agwa afyirutse. Ariko nawe ntumwemera? Aya. Buke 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 nyene. Nta vyahatari. Buke buke niko rugendo. Munyuma uzotiba ngume ndamwiyumvamwo, bitume ndamugurire n'akamoto kawe kazyo. Kabisa. Ego. Ni ukuvuga rero wowe iyo ukunze umukobwa ubwirizwa kumuhonga? Oya, nohonga gute? Naje wikide kiri mu kunyica. Mpore none. Ukiyede nkuraho kenze, noca ngenda kumuhonga gute? Amahera y'inzu no yari hande yakuye. Nuko twigire tuve muri comédie tujye mu buzima busanzwe. Ego. À part yo gukora comédie, ni iki, ni ikihe kindi kintu ukora gisanzwe kikuriha mu buzima busanzwe? Ndi umunyeshure. Ni umunyeshuri? Ego. Okay, uzorangiza ryari canke uriko wiga iki? Haracasigaye imyaka myinshi. Niciga mu wa kane. Ndaciga mu wa kane kweli. Mu wa kane. Gusa igisata niko ndagitora. Naho niga mu wa kane, mu wa kane umenga baratorera section. Ngomba kwiga pédagogique. Yego kweli. Ngomba kwiga pédagogique? Pédagogique. Ivyo bisigura iki rero mu Kirundi? Ni noyo ni wize. Oya. Uca uvyumva, ubuganga, pédagogique. Ubuganga ni pédagogique? Ewa, ntavyo narinzi kwe. Nuko nyene. Okay, ni ukuvuga witwa Dr Pédagogique? Pédagogique. Safi. So reka ndakubaze. Yego. Oh, usanzwe uvuka i Bujumbura? Ego, mvuka nyene. Okay, urasenga? Akintu reka gusenga gute kandi Imana yo mwijuru ariyo twitaho bwa mbere na mbere? Yego. Imana niyo ya mbere. Yego. Okay, reka tugushimire cyane, Mr. Nuko nyene, aho ni wihenze. Yes, turabakunda cyane bakunzi ba GIF, bakunzi ba Step Media Network. Abona neza yuko ibintu byari bimeze neza cyane, ari kumwe n'umukomedi abikora neza cyane, Mr. Yoca kwica. Umukeneye, umushaka, reka dusigire akanimero kiwe ka telefone kugira ngo umushaka azaza gutwenza, hanyuma agusanga muhira, nyuma umusanga azovyimenyera. Gatanga urakibuka ku mutwe canke naho urikinisha cyane? 66 762 29. Mu Kirundi? Mu Kirundi kirangora sana. Nuri Murundi? Kuko mperuka kuva hanze aha, déjà mu Burundi ndahamaze imisi mike cyane. Uri mu diaspora? Wagakungwe. Kabisa. Diaspora wagakungwe. Yes, abona neza yuko ibintu bimeze, ndi kumwe n'umusore, sinzi ko ari umusore cyangwa n'umugabo, araza kutwidondora uko muza kuvyumva kose mu byakira. Umusore, bro. Uri umusore? Yes. Okay, turakwakiriye mu bwami bwa Step Media Network. Thanks sana. Yes, welcome. Tugire urinde, umeze gute? So ku mazina ni Bowden, nkaba nkomoka mu mugwi witwa Hit Gang. Hit Gang dukina challenge, video z'amapenzi, zo gutwenza, video yose uzikibaho turayikina. Ariko wibuke ko bihanwa n'amategeko mutama kurenga imbibe Zirya zirahishijwe, bro. Zirya ni Ariko mu banga. murazifise? Ni mu banga ariko. Sawa, ntacyo uraza kuzimpa Ufise behind. miliyoni umbwire ndagutera. Ntacyo naziguha behind, urazimpa. Tugapostinga ndahunga, bro. Ah, so Yes. ushobora twidondora, tubwire rero izina ryawe. Ku mazina ni Bauden. Yes. Bauden, tuzi Bauden umusitare. Ya ni copy, bro, nazi kari ushaka kuvuga. Ako nashize nashize ni wewe. Bauden G Doja wa kwanza mimi. Okay, urya ni Bauden Sinadeni. Yes. Kabisa. Nanje ni G Doja. Izina iryo niryo zina wahawe n'abavyeyi canke niryo Y'abavyeyi. wihaye? Ryo nitabira ryo cari kwica. Kabisa. Ndashimira mama yampaye Gerageza izina ryiza. udutemu. Ry'abavyeyi ni Iradukunda. Iradukunda. Iyo Mana yo mwijuru. Kabisa. Shadrack. Usanzwe unasenga? Cyane, bro. Yes. Kabisa. Imana ibirimwo ariko. Yes. Oh, usanzwe utamba challenge kuri ziriya zica ku ma TikTok niki niki. Oh, biba bitanguye ryari, wiyumva isomo ryari ko bishobora? Yes, twe turi bashasha. Turi bashasha, dutanguye vuba bivanye n'ukungene twagiye turiyungunganya. Ubu dufise management ko dukora cyane. Abantu benshi bariko baratubona ku mbuga. Rero ubu umbajije ikibazo nk'ico sishobora kwishura neza, bro. Twe dutanguye vuba ariko. Mutanguye vuba Yes. ryari? Turatanguye muri 2025. Muri 2025. Nanjye nakubaje ati ni kihe cyatumye mwumva nka groupe yanyu mwokora challenge? Icyatumye tubikora, turababonye amanuze amagroupe menshi bariko bazamuka, abapeti bakiri bato bari gengi nyene bashika nka bangahe, tubona bariko baraduga baja mu mahanga. Natwe bidutera igomwe, tuvuze ati ivyo bintu natwe turakwiye kubigirana. Rero tuko dukorana inguvu, turabe natwe turaho twoshika. Yes. Mwifuza gushika hehe muri ndoto zanyu za Kure za cane, kazoza? bro. Kure majahe? Aho dushaka. Determina, yes. Turashaka gushika za USA bivanye n'ubutumire baba baduhaye ku bikorwa byacu. Yeah, bino nk'ivyo. Oh. Reka tugushimire cyane. Thanks sana, bro. Okay. Ndezi turabakunda cyane. Yari Step Media Network, abona neza yuko ibintu byari bimeze neza cyane. Behind camera yari Kagasore Kishima Junior Miko, abona neza yuko ariko aduha image isa neza cyane kabisa, ari kumwe na Rwamucyo. Abona neza ko ibintu biba bimeze neza cyane. Turabakunda cyane, mugira ibihe byiza. Ciao ciao.